Tangkale abedet sitami kisuki minangkok japot nili hemasor Basapi Englengpi aphan Guwahati arong sopian keso langdang nangkok pupusi joysing timunga hinpen karbiang nong life aphan nang chethandon West Karbi Anglong Amreng constituency ka parlo jirikindeng arong sopipen kilometer nerket nedo kahelo taseng rong khelana rong amekar joysing timunga chor Basapi Englengpi alangli kopai kelang no penajok arni ding thluipen cancer keso cholong loglo alangli labang so keso kacholong logajok kedamtang ningkan ko anpen loni kisung chetong nanglo nasi piniar ni anabangke kache chak dorsi sai jokje keso kachelangji aphanpura KEC CEM Tuliram Ronghang pen Amreng constituency IMC Rina terang piatma phan akerap nang pidun vek thapasi kachuningri padopon Halapu Basapi Englengpi hemasor joysing timonga hinpen nangkapachini do natengke keso kachelangji aphan hemalong chelong e jonjonido setame chejor etsi kheroni hospital along se langdam ilo Bon taladaki uni pwajok dipu DMCH along setame chelangdam lo bon setame doktor atuma bang ladakta uni Guwahati le chelangdam non pusi kapin khadon ronganjok abidi jutkok lo la pentangka ka duri penajok la pusi chechak ronganjok lo pusi nang chethandon alangli nang kachethandon thua tengke tangka la avedet pusitami kesoki minangkok japot pena ding malom Guwahati arong sopian keso chelangdam poputa ning oi ning dukpen nang chethandon Basapi Englengpi aphan keso kapachelangdam longje aphanpura jirikindeng kese arupia tumta jirikindeng arong sopi kulara hempu atumalong akerap ki hangpia sai dengpi ponlo lasong bong komani ningke melapen kerap dunji do pulote kangbura timung SBI account number 3316252758 alongli pali ekhota chok inji lapen klar dagalam kachini je aphan 6001209651 labang so mobile number alongli humri ekta chokji Jirikindeng pen something 80 Karbiang long life